Que faire si vous vous mettez à tousser ou à avoir mal à la gorge le week-end sans avoir la possibilité d'un rendez-vous rapide chez votre médecin? Eh bien, il est très probable que vous ayez chez vous les 2 ingrédients nécessaires qui vont vous permettre de réaliser facilement un sirop anti-toux maison. Ces 2 ingrédients sont simplement un peu de sucre et un bel oignon. Depuis la nuit des temps, l'oignon entre dans la formulation de nombreuses préparations de médecine populaire et c'est un remède naturel très efficace contre la toux et les maux de gorge. Pour réaliser ce sirop, c'est très simple. Il suffit de couper l'oignon en tranches fines et de placer ces tranches dans un récipient en alternant les tranches d'oignon et le sucre. Il vous suffit d'attendre un peu et très rapidement le sirop va se former. Au bout d'1 à 2 heures, il ne vous restera plus qu'à recueillir le sirop et à en boire quelques cuillères dans la journée pour vous soulager. L'oignon est très riche en vitamine C, en antioxydants et en composés sulfurés qui vous aident à lutter contre les infections des voies respiratoires. Il possède aussi des propriétés expectorantes, ce qui signifie qu'il va vous aider à dégager les voies respiratoires en éliminant le mucus. Bien entendu, si les symptômes persistent, allez consulter votre médecin.